Musolmanor jamaat ol, fua beci muhabbot wala naki nizor gaa beci muhabbot wala? Gaa beci no na? Dolil, Allahu Akbar, ei Bangladecor maze ekkán muckil hoiyóre zaga asé. Fottek zone siniba, Haccá Bazar 6 nombor gate baiyóre istif but loiyóre onottún, onor 70-80 tiya, 170 tiya dile dóre muckil tuáñre bar gorai. Ei muckil maze bole ek somot maze boinna uçí dubi gil goi. Boinna buzo na? Faní uçí deri. Faní zettót maze uçílo, etún maze bole manúic ókkol gór barittún neeliyóre oinno oinno zagar maze zettót maze soli zagói, kessú ek góra giyé goi, kessú asúrar maze asé. Ek górar maze buli uggwá biyata maincóttun bole musolmanor jamaat ol bou yó bái giyé goi, duniyattún mara giyé. Baf ó mara giyé, maa yó mara giyé, beggún mara zonor baade holizar tukura uggwá bacca óile, bacca bole nizor hátor maze asé. Cúdu matro asé de hozon? Sógor uore zodi baf ó mara zai, sógor uore zodi bou ó mara zai, sógor uore zodi nizor baf maa mara giyé de óile, bái beradar mara giyé de óile, nizor holizar tukura uggwá 14 din na salar moto fua óilde, ibá zodi gaar maze táke, ibattún fua ibare ekka ekka sóilto mone saibo ni, naki beci saibo mone sai? Beci no saibo na? Musolmanor jamaat ol, balur sóror maze faní uçódde óile, balur sóror maze zodi Allahu Akbar fanír dár goródde óile, tiyai táikko de óile, tolottún, théngor tolottún balu asté asté sóri zane naki no zane bái? Zane né? Monot fore na barbar hotá. Allahu Akbar, bafe bole nizor holizar tukura fua ibare zettót maze kulot loi tiyai táikko. Hotát gorí ore bole musolmanor jamaat ol, faní baitte, baitte, baitte manúic ibar gora foijjonto giyé goi. Óite óite zettót maze dhufi zar goi, manúic ibattún ehón maze onor ki gora forer, hañsur onnan dorkar. Hañsuribar somot maze nizor fua bole bole den hátor maze loi bout hotún foijjonto hañsuri sai. Añsuitte añsuitte musolmanor jamaat ol, hotát gorí bole tattún zettót maze bol fori giyé goi, ek háte zettót maze borai no fare. Nizor fua ziba asé, ibáye bole, "Abbu, abbu," hoiyóre sógor faní felai felai bafor matá sai dóri táke. Etukkún maze bafe bole foran zettót maze basai no fare. Etukkún maze nizor fua ziba asé, ibá bole bole Allahu Akbar felai dibálla cesta gorer. Añára beggúne jonnot sai né? No matilo ká? Eçé aiccí de kiyólla? Jonnot faibálla. Allaré no laibo de? No matilo ká? Allaré faile gom óibo naki jonnot faile gom óibo? Hotá cúnalla. Allaré lagde, keno? من له المولى فله الكل. Zalla Allah ói giyé bóle, bekkín halla, ítalla. Tóile Allah faiyó mani jonnot otometik. No buzó? Ei hísabe añára jonnotor búka naki Allar búka? Allar búka. Allah faile jonnot otometik faiya. Ei hísabe aziyar hotá óilde Allar muhábbot faito mone saá de óile keéngorí foribo? Allaré faiyum de hoótte, Allaye muhábbot goríle. Ki goríle? Allaye muhábbot goríle. Ehón añárar loiyóre, Allar loiyóre bála rilekcon, bála somporko, bála taalluk foida gorá foribó, haré faito mone hoilé? Allaré faito mone hoilé. Ehón Allaré faito mone hoilé bála somporko foida goríbolla niyom, niti, torika, sistem zana foribó naki no foribó? Naki ene Allaré hoibó, "Ó Allah, hoóre tui asós né, añí aiyír, toré ekká théng sibi diyum diya." Faribó na? No matilo ká? Faribó na? "Ó Allah, tor sendal gín ekká firai dibolla, ehón not hoó na, ehón mosjidot hoó." Faribó na? Keéngorí foribó? Sistem ektiyar gorá foribó. Allah faito mone sailé. Etolla aziya hoiyum de Allar muhábbot, Allar loi bála somporko keéngorí foida gorí fara de. Yé sistem man hoilé Somosto wazor mul, somosto wazor buzzail yián. Aziya hoiyum de yián zodi honókiye orzon gorí faijje, hásil gorí faijje de óile, yián maze success ói faijje de óile, kamiyab ói faijje de óile, somosto bekkín bála ki ói zaiboi? Automatic hásil ói zaiboi. Yián maze bekkín asé de ba. Abar aziyar waz san, za hoiyum Allah toufik dile, morotfuaindólla yó, maiyafuaindólla yó. Halla yó, morotfuaindólla yó, maiyafuaindólla yó. Ei hísabe mahala gorí kúb diyan di funiban, buzibálla cesta goriban, amol goribálla cesta goriban. Allah añára beggúnore amolor niyote, ikhlasor sáte funi faribálla toufik dan gorouk, boro gori hoi amin. En ekkán barnama asé onorar mosjidot. Waz ar ekka cúndor gori fúno de, ere bout manúc añí mosjid iyanot bout bar no aiyí niya. Bout bar aiccí de, bout iba tani ówa foribo. Bout bar aiccí. Ere kessú manúc ókkole háta, not háta loiyóre aiyóre leki leki loi giyé de asé. Tóile kúb beci cúndor gori fúno de na ya. Otoba cúdu fúinne de no, leki loi giyé de kuare. Te hísabe diyanor sáte fúno de yián ekkán barnama asé, ze durnam no fán goriban de, incállah. Tóile Allar loiyóre añárattú zodi somporko foida goitto mone sai, Allare zodi muhabbot goitto mone sai, Allare zodi faito mone sai, Allah formar de, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore hoito hoór de riya, añára ze Allare faito sai, yián hone zane? Allah zane. Keno? Allah alimul ghaib. Allah fiyurar fet gorani buze, lutuli fugor matá gorani buze. Añára lutuli fugor matá wa honda gottú tuwai faiyum no hono. Ere bútore matá horar din hone buze? Allah buze. Te e Allah ye añárar dilor maze os os gorer de, Allah ekka faito mone sar de, yián Allah hoi no fare niki? Fare to. Etolla boliyóre Allar nobire hoór de, ó nobi, tuáñr ummot ókkolore hoói do, ze tará añár loi bála relation, somporko, taalluk foida goitto sar, añáre faito sar, ítarare ekka hoói diba de, tuáñr etteba goitto. Subhanallah. Tóile Allare foonor system dahái de Allah. قل إن كنتم تحبون الله. Allah pak Porwardigare Alom nobire hoór de, ó nobi, tuáñr ummotor bútottún kessú ummot ókkole añí Allare faibálla boliyóre beci cesta gore, añí Allare faibálla boli tará cesta gore de yián añí Allah zani. Ei hísabe tuáñr ze tará ummot ókkole añáre faibálla boli sar, tarare ekka goriyóre zanai diba de tuáñr etteba goitto hoó. قل, ó nobi, tuñí hoói do, إن كنتم تحبون الله, zodi tuáñra Allare muhabbot goitto sóo de óile, tuáñra zodi Allare muhabbot goitto sóo de óile, Allare faito sóo de óile, فاتبعوني, nobiye hoór de tuáñra añár etteba goró, añár pairobi goró, añár culture ektiyar goró, يحببكم الله, Allah tuáñre muhabbot goribo. Foriskar hotá. Ayator solis tarjama, foriskar hotá, tarjama hísabe añára buzito saile, قل, ó nobi, tuñí hoói do, إن كنتم تحبون الله, tuáñr ummotor bútottún ze tará muhabbot goitto sar Allare, yani añáre, فاتبعوني, tuáñra añár etteba goró, يحببكم الله, automatic Allah tuáñre muhabbot goribo. Subhanallah. Tarjama óilde eddur. Ó nobi, tuñí hoói do, tuáñr ummot ókkolore, zodi tuáñra Allare muhabbot goitto sóo de óile, tuáñra añár etteba goró, añár culture ektiyar goró, añár moto solo, añár torika moto solo, automatic hone muhabbot goribo? Hotá ói giyé to. Waz cec gori félai fari to. Ói giyé. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Cec ói giyé waz. Eddur ói giyé de na? Ar foribo na? Na, mate foribo, ere kula foribo, kessú hotá asé. Ken asé? Ehón to nobir etteba goitte hoór. To nobir etteba goríyore goille Allare faibo hoór duwa. Ehón uggwá mone mone sual aiyér de, ó nobi, ya Rasulallah, onore to, onor etteba goríbolla, onor solasol, onor culture, Onor hotábattiri, onor dhok dhuk, hondilla añárattún zana foribó. Toi ena muhabbot gorí faijjum de. Mate, honó uggwá maincór etteba goríbolla, honó uggwá maincór onor culture ektiyar goríbolla bóliyore, íbar moto gorí solibólla bóliyore, añára etteba gorá zaibo, náki íbar age research gorá foribó? Íbar loiyore ekka agettún loi laga no foribó íbare. Manúic íba hondilla, ene tui muhosto, bou íba ene, maiyafua hísabe biya gorí félai, indiri bera, hala ói zagói, en biya goré na? Mate ka, íba fonnát gom ni, boro gucthi ken ni, cúndor ni, ranga ni, lamba ni, bari ni, sá náki no sá, laça ni bori yián no sá, bekkín sai, mon mozin óile ena ki goré de? Etteba goré de. Íbar moto gorí soli, íbare faibolla saá de. Mate ba. Yá yó Allah formadde, tuáñra zodi añáre muhabbot goittó óile añár nobir ki goró? Etteba goró. Te añára nobittú fusár goijjóm de, onor etteba goríyum, thík asé. Etteba goríbolla bóliyore, onore muhabbot goríbolla bóliyore, nobiye hoór hádis córifor maze uwá. Allah nobiye formadde, ódode Kuranor ayat mutabek, foriskar bácai hoódde, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه. Allar nobiye formadde, tuáñrar bútottún honókiya kamel mukammol imandar ói no faribá, zetodin foijjonto añár muhabbot beci no óiyo, zetodin foijjonto añí beci mahbub no boni. Kiyottún bare? من والده, nizor maa bafottún bare, وولده, nizor fuain sáindottún bare, والناس أجمعين, somosto maincóttun bare añár muhabbot beci ówa foribó. Ken hoiyé de? Tuáñrattún zodi kamel mukammol imandar bointo mone sai, nobiye foriskar bácai hoódde, bafottún bare, maattún bare, fuain sáindottún bare, somosto maincóttun bare, somosto malabalottún bare, añár muhabbot beci zetodin no óiyo, etodin foijjonto kamel imandar ói no faribá. Hotá foriskar. Ei hísabe nobittún sual gorílam, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, onore muhabbot goijjum, thík asé, Kuranot hoódde onor etteba goríbolla, onore muhabbot goríbolla." Muhabbot foida óibolla bóli, musolmanor jamaat, muhabbot sristi óibolla, foida óibolla bóli, muhaddisine keramore formadde, manúic íbar bútore bóle sairgán jinis lagibo. Hoán jinis? Mato na. Muhabbot sristi óibolla, muhabbot foida óibolla, hoán jinis laibo? Hoán jinis? Sairgán ki eksáte náki ze hono ekkán? Na, hoiyum deriya. Sairgán eksáte táile nurun ala nur. Nurun ala nur. Foror uore for, dabol for for diya. Buzó ba? Ar zodi ere bútottún ekkán táileyo muhabbot foida óiyo de. Bekkín táile beci bara. Ere bútottún hono ekkán táileyo muhabbot foida ói, ín yad goríba de aijja. Nobir bútore ín asé né saiyó, asé de óile otometik muhabbot gora foribo. Nobi hókdar muhabbot goríbolla. Ar zodi nai de óile muhabbot no goríyum. Asé de óile muhabbot goríyum. Muhabbot goille hono muhabbot goríbo? Tala muhabbot goille ki óito? Yián laf deri. Musolmanor jamaat, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam ottún sual gorílam, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, onore muhabbot goitto saidde, muhabbot foida óibolla bóli sairgán jinis laibo bóle, ek nombor ot maze, musolmanor jamaat, ek nombor muhabbot foida óde karabotor harone." Karabot buzó né? Egana foti, attiyota, buzó? Roktor somporko, louwor somporkor harone muhabbot foida ói. Matuwa. Nizor góror maze ziba fua asé, íba fua zodi háraf óileyo muhabbot lage, nizor fuar matá lamba óileyo muhabbot lage, nizor fua cín naga óileyo nizor fuare muhabbot lage. Maa hoódde íba onor beci bura ói zaileyo muhabbot lage. Baf hoódde íba sukor maze ketur aileyo nizor holizattún bari beci muhabbot lage. Kiyá? Matuwa, kiyór somporko asé? Roktor somporko, subhanallah. Ena asé né? Baf íba oinno uggwá manúic óito bóli, Gattún bac uçé de, honó ki muhábbot goittó na? Fuaye gattú bac uçí baade yó bukot bazar de kiyá? Louwor somporko asé. Kiyór somporko asé? Karabot, karabot, ibáre karabot hoó. Musolmanor jamaat ól, buzá giyé tóile añára buzí farilam, Allar nobir bútore añárattún saá foredde tóile ehón onor añára loi nobi loiyóre karabotor somporko, louwor somporko hoddúr asé, yián na research gorí nobir bútore yián na fazane son dorkar asé. Karabot. Musolmanor jamaat ól, yián buzíbar age ekkán hotá buzó. Gom gorí diyan diya foribó, hotá ekká ze kothin kothin mittú. Diyan diya foribó diya. Musolmanor jamaat ól, añí edde onor bútore beggúnottún demak asé. Añárar bútore fua beci muhábbot or né náki nizor gaa beci muhábbot or? Mato na? Fua beci muhábbot or. Musolmanor jamaat ól, fua beci muhábbot wala náki nizor gaa beci muhábbot wala? Gaa beci no na? Dolil, Allahu Akbar, ei Bangladecor maze ekkán muckil gorír zaga asé. Fottek zone siniba, Haccó Bazar 6 nombor gate baiyóre istif but loiyóre onottún, onor 70-80 tiya, 170 tiya dile dóre muckil tuáñre bar gorai. Ei muckil maze bole ek somot maze boinna uçí dubi gil goi. Boinna buzó né? Faní uçí deri. Faní zettót maze uçílo, etún maze bole manúic ókkol gór barittún neeliyóre oinno oinno zagar maze zettót maze soli zagói, kessú ek gór giyé goi, kessú asúrar maze asé. Ek góror maze buli uggwá biyata maincóttun bole musolmanor jamaat ól bou báiyo bái giyé goi, duniyattún mara giyé. Bafo mara giyé, mayo mara giyé, beggún mara zonor baade holizar tukura uggwá bacca óile, bacca bole nizor hátor maze asé. Cúdu matro asé de hozon? Sogor uore zodi bafo mara zai, sogor uore zodi bou mara zai, sogor uore zodi nizor baf ma mara giyé de óile, bái beradar mara giyé de óile, nizor holizar tukura uggwá 14 din na sarar moto fua óilde, ibá zodi gaar maze táke, ibattún fua ibar ekka ekka sóilto mone saibo ni, naki beci saibo mone sai? Beci no saibo na? Musolmanor jamaat ól, balur soror maze faní uçódde óile, balur soror maze zodi Allahu Akbar fanír dár foredde óile, tiyai táikko de óile, tolottún, thengor tolottún balu asté asté sóri zane naki no zane bái? Zane né? Monot fore na barbar hotá. Allahu Akbar, bafe bole nizor holizar tukura fua ibare zettót maze kulot loi tiyai táikko. Hotát gorí ore bole musolmanor jamaat ól, faní baitte, baitte, baitte manúic ibar gola foijjonto giyé goi. Óite óite zettót maze dhufi zar goi, manúic ibattún ehón maze onor ki gola forar hañsur onnan dorkar. Hañsur ibar somot maze nizor fua bole bole den hátor maze loi bout hotún foijjonto hañsur sai. Añsuitte añsuitte musolmanor jamaat ól, hotát gorí bole tattún zettót maze bol fori giyé goi, ek háte zettót maze borai no fare. Nizor fua ziba asé, ibáye bole, "Abbu, abbu," hoiyóre sogor faní felai felai bafor matá sai dóri táke. Etukkún maze bafe bole foran zettót maze basai no fare. Etukkún maze nizor fua ziba asé, ibá bole bole Allahu Akbar felai dibálla cesta gorer. Sogor uore bafo mara gelo, sogor uore mayo mara gelo, sogor uore bouwo mara gelo. Holizar tukura fua ziba asé, thé thé baf zagi zane de fua ibáye zodi onor endilla asori baf emon badi. Fua ibá zodi onor Atlantik mohasagoror moto giyé de zagar maze zodi edin fanir maze felai dito sar dóri ekka ekka hucari goribo naki beci hucari goribo? Fuaye bole bibinno somot maze abbu, abbu hoi hoi sogor faní felai felai dhak maronor baade yó nize bole foran basai no fare de etolla buli musolmanor jamaat ól fua ibare felai dibálla cesta gorer. Fuaye bole Allahu Akbar, sul sai dóri táikle bilkul eri no de, gola sai dóri táikle bilkul eri no de. Eri zettót no der fuar hát taniyóre bole ekku hor marar maze tuáñttún kesa gusto galolla félai mottor sói no fari, hát eri di félai. Eri dibar sáte sáte holizar tukura 14 din na sador moto uggwá fua bazi accíl. Ibá uore mara diyóre nizor jan basaibálla cesta gora cúru gorí dilo. Ebar hon sai, nizor janor muhábbot beci naki fuar muhábbot beci? Yá sáb, ena hotá, no matilo ká? Janor muhábbot na naki fuar muhábbot? Musolmanor jamaat ol, añára loi nobi loiyóre, añárar de nobir maskani korabotor somporko, eganabotir somporko, onor attiyotar somporko, roktor somporko ze ekkán asé, yián ki fuar moton naki nizor gar moton? Research gorí sóna. Fua loi añí loi ze roktor somporko asé, ze muhábbot asé, endilla muhábbot nobi de añára loi, naki nizor gar moto muhábbot? Research gora foribo na naki no foribo? Gour fikir gora foribo na naki no foribo? Musolmanor jamaat ol, Allah pak Porwardegare alom, onora ebar ekrar goron sai, gar muhábbot beci naki fuar muhábbot beci? Gar muhábbot beci. Ebar Allah formadde, ó duniyar banda ókkol, tuáñra gom gorí funi raiba. Allah rabbe, ken? النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Allah formadde, nobi hoódde ibá bóli, أولى بالمؤمنين, mumin ókkolólla bóli bóle, aula mani afdol bóle, beci dami, beci hasor bóle. Allahu Akbar, من أنفسهم, nizor nofsottún bari. Tar mani Allah buzaito sádde, tuáñr nofsor ze muhábbot asé, tuáñr nofsor loiyóre tuñí loiyóre ze taalluk asó, tuáñr nofsor loiyóre tuñí loiyóre zeddur somporko asé, zeddur muhábbot asé, yáttun bari nobir muhábbot beci ówa foribo, nobi beci ar óibo na. Ga beci óiye na, naki nobi beci óiye na? No matilo ká? Fua beci óiye na, naki ga beci óiye na? Abar ga beci óiye na, naki nobi beci óiye na? Añí hoiyi de naki Allah hoiye de? Allah formadde, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Nobi hoódde ibá bóle nizor nofsottún bari, mumin ókkolor nofsottún bari aró beci aula, أي أقرب, aró beci asé. Subhanallah. Ki buzaito saidde Allaye? Tuáñr ga zaiye faribo de, tuáñr nofs hálak ói faribo de, tarforeyó nobir birudde gora zabe na. Ki buza giyé táile? Ki buza giyé de? Tar mani nizor gattún bari beci egana hon? Mató na, nizor gattún bari egana hon? Nobi. Zemon, musolmanor jamaat, gaar maze bibinno dóronor lum ókkol uçé né naki no uçé? Lum buijjó né? Sul, sul, sul. Keñc ókkol uçé né naki no uçé? Ere bútottún, gaar bútottún ze añára dari raikki, dari ziín asé, iín gaar ekkán jus né naki no, hon sói? No mató? Ebar tuáñr gaa ziyán asé, yián nanor maze tuñí ki dari rakiba naki erai felaiba, yián zodi tuñí decision loito sóo de óile, yián zodi faisala loito sóo de óile, nobi hoódde dari rakiba, tuñí hoódde dari erai felaiba, tuáñr nofsor gán beci maniba nobir naki nobir gán maniyóre dari rakiba, hon sói? Honnán goriba? Te tuáñr nofse hoódde yián beci óiye naki nobi hoódde yián beci óiye? Etolla hoódde Allah, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Arekkán hotá hoiyum na? No mate? Ken? Fuain 7 bosór, 8 bosór óile sunnot gorá né naki no gorá? Eçe gorí mato na. Sunnot gorá né? Kiya sunnot kiya gorá? Musolmani eri. Onto age de hon, edin ne giyam maze waz goijjí diya. Ore, beci dur ore kemp giyam maze no, nine maze mane ere giyói. Acha, kene kene dóro waz ken goitta? Allahu Akbar, boso. Dewa zabe. Inshallah dim no. Larasara gora zabe na. Ken hoilam de? O. Musolmani gora, sunnot gora. Tere sunnot gora, tere zar bote te hoi no paro na. Eke haçi felai do na ya. No matilo ká? Haçi felai na? Haçi felai na? Beran loire keset gori haçi felai de. Hona haçte hoi de. Nobir sunnot duwa. Tóile nobir sunnot beci naki tuáñr gaa beci? Sunnot beci. Tar mani nobir somporko tuáñr gaattún bari beci. Subhanallah. Tóile Allah formadde, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Mumin ókkolólla nobi hoódde íba bóle nizor nofsóttun bára hañsé. Subhanallah. Ei hísabe añára korabotor etebare muhábbot foida óde ere risarc gorí sailam de, egana fotir maze, roktor somporkor maze, nobi zibá asé íba añárálla bóliyore, fuain sáindor moto no, bái beradar moto no, bouwor moto no, bafmar moto no, sobse hañsé ze nofs asé, nofsottún bare beci hañsé egana óilde hon no? Ei hísabe egana fotir maze zodi attiyotar maiddome zodi muhábbot foida ówa foredde óile, foóila cúruttún siriyalor maze muhábbotor maze raká foribó de hare? Saf óiye né hotá? Saf óiye né hotá? Tar mane tore, ei yían eri hoiyé de nobi, ar ken hádisor maze hoiyé de, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Tuáñrar bútottún honókiya kamel mukammal imandar ói no faribá, mane, zetodin foijjonto añár muhábbot bec no óiyo, nizor bafmattún bare, nizor fuain sáindottún bare, somosto maincóttun bare, bái beradorottún bare, mal doulottún bare, añár muhábbot bec ówa foribó mani, kiyá? Añí tuáñr nofsottún bare hañsé de tolla, subhanallah. Ei hísabe nobir muhábbot foida ówa foribó naki no foribó? Korabotor maiddome, roktor somporkor maiddome zodi tuáñr fualla tuñí foran di farodde óile, tuáñr bafalla tuñí foran di farodde óile, tuáñr maalla tuñí foran di farodde óile, tuáñr nofsolla tuñí zodi mujahada gorí farodde óile, nobilla yáttun bare házar gun bec gorá foribó naki no foribó? Tóile muhábbot foida óiye de jinis hoón hoilam? Hébela, yó hoón. Musolmanor jamaat, muhábbot foida óiye de sairgán jinisor bútottun ekkán somporke añára bála sinta gorí sailam, ekkán somporke añára gour fikir gorí sailam de roktor somporkor harone muhábbot foida óiye. Tar mani nobi loiyóre añára loiyóre beci hañsé ragana ónor harone añárattun fottek zonottun nobir muhábbot dilor maze rakón dorkar. Ekkán saf óiye. Dui nombor, musolmanor jamaat, muhaddisine keramore formadde, dui nombor maze bóle ekzon arekzonore muhábbot goré, ekzon arekzonor loiyóre somporko de muhábbot sristi óde, foida óde. Allahu Akbar, cúndorir maiddome, jamaliyotor maiddome. Arobir maze jamaliyot hoó, ki hoó? Jamaliyot. Jamaliyot mani baire cúndor. Ki cúndor? Baire cúndor. Uggwá bútore cúndor asé ar uggwá baire cúndor asé. Bútore cúndor ar de baire cúndor mani horor bútore cúndor, horor baire cúndor, zane? No. Musolmanor jamaat, uggwá óilde saga suror cúndor tákon, ar endilla onor matá wa gulgulla on, hát tat thík on, sina tina bara tákon. Bekkín gaa gottor ranga on, saga wala on, yián óilde bairor cúndori. Arekkán óilde bútoror cúndori, yiánor nam óilde kamaliyot. Yiánor nam ahlak, yiánor nam ki? Yián fore hoiyum. Musolmanor jamaat, tar mani tóile buzá gilé de, muhábbot foida óde ere bútottun dui nomboror jinis óilde onor jamaliyot, cúndorja. Cúndorjar harone yó muhábbot foida ói. Musolmanor jamaat, añárar somazor maze endilla ekzon arekzonolla foran di fele de, ekzon arekzonolla foran di fele mani biya goríballa buli ze zibá sar uggwá cúndor de tolla buli. Oinno honókiya saá de óile Allahu Akbar, íballa buli foran dedde manúic asé né naki nai hon sai? Musolmanor jamaat, ek góror maze uggwá maiyafua asé, maiyafua zibá asé, íbattún onor bafo nai, mayo nai, báiyo nai, bóino nai. Maiyafua zibá asé, íba bóle oinno zonor loi endilla hotábattá hoó de, yíano zana asé. Tar baade yó maiyafua bec cúndor ónor harone fottek zone maiyafua íbare biya goríballa fore za. Maiyafuattú ki nai? Bafo nai, mayo nai, bái nai, bóin nai, gucthí beradar nai, mal doulot nai. Tar baade yó foran ke di fele, ó baf, ken foran no diyum? Hode, maiyafua íbar suk saile sukor maze suk lagi táke, kual saile kualor maze kual lagi táke, namatowa, sikka saikka suk lagi táke de endilla cúndor, Allar maze endilla ki cúndor maiyafua mena fara diya, íbar baf no tákok, toó biya goijjum, ma no tákok, toó biya goijjum, bái no tákok, toó toó biya goijjum, boin no tákok, toó biya goijjum, mal doulot no tákok, toó biya goijjum, gór bari thík no tákok, toó biya goijjum. Ekmatro kiyór harone muhabbot goródde? Saf óiye né? Ekmatro kiyór harone muhabbot goródde? Cúndoror harone. Ebar tóile cúndoror harone zodi muhabbot foida ói táke de óile, añárar nobire añára hoóidde, "Ya Rosulallah, onore to muhabbot goittó hoór, onor bútore endilla cúndoijja asé né?" Risas zera foribo né ki no foribo? Sá foribo né ki no foribo? Nobire añára hoóidde, "One cúndor né? Onore muhabbot goittó hoór de, one cúndor né?" Allahu Akbar. Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalam cúndor né naki no cúndor? Karar uore mato na. Yusuf alaihissalatu wassalam beci cúndor naki añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam beci cúndor? شنیدہ کی بود مانند دیدہ، ترا دیدہ و یوسف را شنیدہ. Allar arefine logor mat de. Musolmanor jamaat, شنیدہ کی بود مانند دیدہ, tar mani fúinne de yián honodin deikké de yiánor moto ói faribo na. Fúinne de yián honodin deikké de yiánor moto ói faribo na. Kiyá? Hoóde ترا دیدہ و یوسف را شنیدہ. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore cúndor de yián deikká hotá, Yusuf alaihissalatu wassalam cúndor de yián fúinna hotá. Thík né bethík? Allar nobi cúndor de yián deikká hotá, hoçé deikká de? Tuñí no dekó de, deké de házar manúic asé né naki nai? Amar to gúm giyé de somot maze musolmanor jamaat ol, nobi korim sallallahu alaihi wasallam ore cópnor maze deké de lokkó lokkó manúic ókkol asé né naki nai? Allah zar kualor maze gila ful uçáiye, íbaye cópnor maze nobire dekibo. Yián tuáñra ekkán hotá buzí rakíba, Allar nobire zodi honókiye cópnor maze deki táikko de óile honódin yián misá hotá no óibo. Yián ki no óibo? Misá hotá no óibo. Allar nobiye hádisor maze formadde, honó uggwá maincé zodi cópnor maze añáre deikké de yián ottá óile honódin yián misá no óibo, tar mani háñti háñti íbaye añáre deikké de. Kiyólla hoibar one cóitan hoódde íbaye bóle nobi korim sallallahu alaihi wasallamor bóle cókol ektiyar gorí no fare. Cóitane nobir moto ói no fare. Etolla cópnor maze nobire deikké mane hámaha añáre deikké de. Lait zolor diri kiyá sai táka fare na? Cópnor maze nobire deikké mane hámaha añáre deikké de. Yiánor maze ki nai, sondeho nai. Ei hísabe cópnor maze deké de endilla, nobire deké de endilla manúic asé né naki nai? Tóile nobi cúndor de yián deikká hotá, namatuwa, endilla hon cúndor de, Yusuf alaihissalatu wassalam cúndor de yián. Ó hotá Yusuf alaihissalatu wassalam ki accíl? Namatuwa, ki accíl? Cúndor accíl. Íba yó ekka no, beci cúndor accíl. Zar harone Zulaiha ki ói giyé de? Fagol ói giyé de. Hoçé Misiror bazaror maze tuille de. Namatuwa, Misiror bazarot tuille de. Thiañ di kinto gille naki córno di? Eçé honókiye córno di kessú kinto giyé na? Nakaza, eddi dami jinis nai de. Tobe Yusuf alaihissalatu wassalamore kinto giyé de ki loi? Córno loi. Kiyá? Ki beci de? Cúndor beci de. En di fare de Allah. Allah saile de de unore en di fare de. Ó Allah, tui en ken failla, cántar lotkai dila, ratan nishitaye de nosori, mori zargoi kudurotir dori, mori zargoi tui hodar dori. Sanare cúndor hone banaiye? Dor gori kene matile hone banaiye? Tarare hone cúndor banaiye? Ó Allah, tui en ken failla, andayari demagi dila, tiya siner soge nasayari, mori zargoi kudurotir dori, mori zargoi tui hodar dori. Andayari demag hone diye? Yusuf alaihissalam to cúndor hone banaiye? Yusufore nilam dilo Misiror bazar, córnor bore, rufar bore, hodún kinto zar. Yusufore nilam dilo Misiror bazar, córnor bore, rufar bore, hodún kinto zar. Ek buriye ki ham goillo, futare lara hátot loillo, kinto gille Misiror bazar, mori zaigói kudurotor dóri. Ó Allah, tui en ken failla, andayari demag dila, tiya siner soge no saiyori, mori zaigói kudurotor dóri. Ó, buri re, maincé bol fai cúndor diya. Kile kinti giyé de bala? Futalla rale. Yusuf ibá bedami niki, futar mara di faiba niki? Maincóre hoó de, maincóre hoó de ri. Yusuf ibá bedami niki, futar lara di faiba niki? Buriye hoó, Allah pake elan goillo, hone hone kinto gile, tarar guna maf goribo Porwardegare, mori zaigói kudurotor dóri. Ó Allah, tui en ken failla, cantara lotkai dila, roton nice tai de nozori, mori zaigói kudurotor dóri. Mori zargói tui hudar dóri. Allah beggúnore dilor maze Allar dor zomai raikbálla toufik dan goro, amin. Maze moidde recharge goijjó na? Keén? Moidde uçí saiyó tara mikká. Allah keén fare de? Ó Allah, ei ze bel yián añárattún hoddúr dure, 9 kuthi 30 lokko mail uore. 9 kuthi? Mail, mail, 9 kuthi 30 lokko mail uore bel yián. E belettún ere focus aiyédde, for aiyédde, zar harone añára gorom sói no fari. Subhanallah. Abar bel yián hottór, ya dehídde, ettara nikiri. Ettara dehídde ri. Kintu bel yián hottór, hoóde duniyai fan fan, duniyai fan fan bole, onor 13 lokko gun boro. Tar mani, bel yián maze duniyai fan fan, 13 lokko duniya aiyé de hoóde, subhanallah. Mani bel yián maze duniyai fan fan ze 13 lak duniyai aiyé de óile aiyé. Allahu Akbar, hoó na bái? Ekkebare naki beci boro? Yián dekí de añára hottór, ettór hoddúr uore sinta gorí zon, 9 kuthi 30 lokko mail uore. Yar baade Allah bole uggwá tara banaiyé de, mani bibinno tara asé, ere bútottún uggwá tara loi research gorí saiyé de, uggwá tara bole añárar ziba galaxy asé, bhumimondol asé, ibar maze bole Allah en uggwá tara raikké de, ze tara bole belottún bare, ze bel duniyattún bare 13 lokko gun boro, e belottún bare bole 90 kuthi gun boro, subhanallah. Mani, bel fan fan, ze bel hottór, duniyattún bare 13 lokko gun boro. E bel fan fan 90 kuthi bel, uggwá tara tanibo de, subhanallah. Onora ekka, yián ere hoiyé de, "Ó Allah, tui en ken failla, can tara lotkai dila, roton nice tai de nozori, mori zaigói kudurotor dóri." Ó Allah, añárare kobul gorí loi, amin hoón. Ín sai sai iman baraiba, ín sai sai iman baraiba. Ken hoilam de? Nobi beci cúndor na naki Yusuf alaihissalam beci cúndor? Nobi beci cúndor de yián dolil. Musolmanor jamaat, Allar arifin formadde, شنیده کی بود مانند دیده، تو را دیده و یوسف را شنیده. Nobi cúndor de yián deikká hotá. Yusuf alaihissalam cúndor de yián fúinna hotá. Tóile deikká gan beci mozbut óibo hotá, naki fúinna gan beci óibo? Deikká de yián beci no óibo na? Ei hísabe nobi beci cúndor. Hozrot Hassan ibne Sabit rodiyallahu taala anhu ye nobilla buli nobir cánor maze cér forer. Ki forer? وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. Hassan ibne Sabit formadde, ya Rasulullah, ya Habiballah, وأحسن منك, tuáñttún bare beci cúndor, لم تر قط عيني, honodin e foijjonto añár dunu soge deki no fari. Añár soge onottún bare beci cúndor honodin no deki. Subhanallah, subhanallah. Ken? Hoóde, وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. Hoóde, onor moto cúndor uggwá morotfua Onor age zedún maiyafuain ókkol soli giyé goi, onor mar age zedún maiyafuain ókkol mara giyé, onor mar somot maze zedún maiyafuain ókkol accíl, samne kiyamot foijjonto zedún maiyafuain ókkol aibó, ere bútottún hono maiyafuain de onor moto fuain biyai no fare. Onor moto uggwá cúndor fua biyai no fare, samne no fare. وأجمل منك لم تلد النساء. Hono maiyafuain de onor moto uggwá fua biyai no fare. Subhanallah. Cúndor, endilla cúndor. Aró ki hoór? خلقت مبرأة من كل عيب. Hozrot Hassan ibn Sabit radiyallahu ta'ala anhu formadde, خلقت مبرأة من كل عيب. Ya Rasulullah, ya Habiballah, onore bóle Allah onor somosto aib uyub ókkolottún fak gorí foida gorí. Somosto aibottún fak gorí bóle hare foida gorí de? Allah nobire. Ken? Manúic uggwá ene asé, matá uggwá lamba mikká. Manúic uggwá ene asé, suk uggwá ekka gorí bec kom mikká asé. Manúic uggwá asé, kintu kuwallar ekka duraiya. Manúic uggwá asé, matár maze ekka gorí ere talwa mikká. Manúic uggwá asé, át ekkán ekka lula mikká. Manúic uggwá asé, ṭéng ekka lula mikká. Manúic uggwá asé, ekka guza mikká. Allar nobittún bóle endilla hono ekkán aib no accíl, Allah engori foida gorí de. Hondilla foida? Hoóde, كأنك قد خلقت كما تشاء. Subhanallah. كأنك قد خلقت كما تشاء. Guwá ki hoóde, ya Rasulullah, onore, one zendilla sai engori foida goijjé de. Subhanallah. Ken hoiye man? Ó Allah, matá ettór gorí de, ettór gorí diye. Hé? Ó Allah, átore engori de, engori diye. Allah, sogor maze saga edin de, edin diye. Allah, sogore mazila gorí de, engori diye. Allah, nakkotte engori de, engori diye. Allah, fettotte engori de, engori diye. Allah, gallanotte engori de, engori diye. Allattún kúzi kúzi óre banaiye fan, subhanallah. Gota, endilla zodi cúzuk táite bóli, añí Allare hoi, hoi, te Allah zotó diye cúkuriya, en hoitam, arekka matá ekka cúndor gorí di. Arekka fon maze, matár maze zodi zibbar dóro dile, ariba fon matár nombor futto óibo, fon lage na. Ariba, onek golden apple asé, fon lage. Matá dóro maze zodi ki goré de. Allahu Akbar, nobir gún endilla no. Nobir gún en matá, ziba dóro no, cúndor no, ziba saile cúndor lage. Subhanallah. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. Guwá ki tuñí saiyó de. Accá, onor moto gorí zodi onor foida óibo, ken cúndor óito na? No to ba? Te Allar nobi Allattú sai sai óiye, ken cúndor naki beci cúndor? Beci cúndor. Hassan ibn Sabit aró Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore hoódde, ya Rasulullah, ya Habiballah, يا صاحب الجمال، يا سيد البشر، وجهك المنير قد نور القمر. يا صاحب الجمال, ó cúndor wala, يا سيد البشر, ó insán ókkolor sordar. Dhak mari hoódde, ó insán ókkolor sordar, ó cúndoror odikari. Allar nobire hoódde, يا صاحب الجمال، يا سيد البشر، وجهك المنير قد نور القمر. Onor ujjol cehera, onor cúndor cehera, endilla sanor udda cúndor gorí félaiye, san udda buza buza mikká giyé goi. Onor cehera en cúndor de, san udda ki ki mikká giyé bóle? Buza buza mikká giyé goi. Subhanallah, na bái? Ekka cúndor naki beci cúndor? Hassan ibn Sabit radiyallahu ta'ala anhu ye hoite hoite ar hoi no torodde, hoi no torodde, ken hoiye? Ken hoiye? Hoóde, يا رسول الله، لا يمكن الثناء كما كان حقه. Ya Rasulullah, onore kengori tarif goitam, kengori tarif goille hók adai óibo de yián añí tuáñre no far. Hoddur hoile hók adai óibo bála lager hoi faro ni? Hoóde one bade, Allah bade one dui nombor maze cúndor, en hoile hók adai óibo. بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر. Subhanallah, bái. Allah bade one, en hoile hók adai óibo. En hoile ki óibo? Hók adai óibo, en laf de. Tar mani nobi ekka cúndor naki beci cúndor? Bout beci cúndor. Ei hísabe ki buzaite sailam? Muhabbot hoi jinis loi foida? Ere bútottún karabot, karabotor maze nobi ek nombor na dui nombor? Karabot hoile na matila? Ek nombor. Yar bade cúndoror maze ek nombor na dui nombor? Ar ekká dhoóñr gorí hoón na. Ei ze ekká cúndoror etebare zodi muhábbot gora foré de, hare muhábbot gora foré de? Muhábbotor maze siriyal ek nombor hare diya foré de? Nobire diya foré de. Hoón iya? Añí tin nombor Bangla ki ora? Hoón? Diyan. Ar hoón asé? Diyan. Musolmanor jamaat, tin nomboror maze muhábbot foida óiye de akhlakor maiddome, yani kamaliyotor maiddome muhábbot foida óiye. Yani one zodi muhábbot goitto só de óile, uggwá maincóre muhábbot goródde cúndor noó, thík asé, egana noó, thík asé, akhlak bála óileyo muhábbot gora za. Zemon, tobligi bái ende beci buzí faribá. Musolmanor jamaat, uggwá manúic beci toblig gore, manúic íbaye toblig gore de gal tal kurai giyé goi, sul tul fari giyé goi, dari tari fari giyé goi. Musolmanor jamaat, manúic íba dhákottún zaileyo gattún bajuri, endilla bura óite óite beci bura ói giyé goi. Íbare zodi hono kendilla ki goitto sá de óile, nasta goríbolla, nasta goráibolla dawot dito sá de óile, manúic íbaye hoó de 2 mac fore siriyal asé, yar bade fariba. Nastar dawot dito giyé diya. Hoó dito zaile to no lage, no lage ni, hoó ki goittam en hoó. Nastar dawot dito zaile 2 mac bade siriyal asé, óile dóro no óile ki ain dóro no hoó de. Maincé engori nastar dawot de de, ekka cúndor, ekka ahlak na naki beci ahlak? Íbare muhábbot goijjé de, engori maincé muhábbot gorer de, cúndor de na? No matile ka? Íbare itará loi egana de na? No, ki loi? Akhlak loi. Musolmanor jamaat, ei hísabe tóile buzí farilam, tin nomboror maze muhábbot foida óiye de kiyór harone hoilam? Mane mata ka? Añí waz beyan hoibar age tuli hoilam. Tin nomboror maze muhábbot foida óiye de akhlakor maiddome. Akhlak buijjó to? Mata ka? Akhlak buijjó to? Musolmanor jamaat, akhlak mani Kuran hádis mozin sola, Allar hukum nobir torikaye sole de, ibar nam akhlak. Ibar nam ki? Akhlak. Allar nobire fusár gorilam, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, one to añárare muhábbot goitto hoilan, onor bútore akhlak asé né, añára beggúne muhábbot goríbolla." Tar mani nobir bútore akhlak asé né, saá foribó de. Ki goríbolla? Muhábbot, kiyá nobi muhábbot goitto hoó de? Noóile dawa mar dórile, añáre muhábbot gorí hoó zodi no táke de, muhábbot goitto hoó de, háitte né? Amar táka háribo né? No háribo. Ei hísabe nobittún táka foribó. Musolmanor jamaat, nobittún fusár gorí sailam, nobir zibon somporke añára research gorí sailam de nobir akhlak kendilla. En hoór zodi hono kiya endilla research goijjé de óile, Allahu Akbar, onora research gorí baade hoiban, gour fikir gorónor baade hoiban, Allar nobi fitibir maze bóle ek nombor akhlak wala. Añí hoiddé naki Allah hoiyé de? Allah sura Nuhor maze formar de, "وإنك لعلى خلق عظيم." Ó nobi, one huluk azimor uore asó. Huluk azim hare hoó? Musolmanor jamaat, huluk azim buzibálla yar agottún arekkán hotá buzí aiyó. Ken? Allar nobiye formar de, "صل من قطعك." Ó duniyar ummot ókkol, gom gorí fúni raiban, "صل من قطعك." Zibáye tuáñttún siri zaito sar, zibá tuáñttún juda ói zaito sar, ibár loi beci beci mili táibolla cesta goriba. Baf tuáñr loi no matito sar deri, beci beci matiba. Bái tuáñr loi no matito sar deri, beci beci matiba. Nobiye formar de, honikkattú zodi hayatot borkot faito mone sai, nobiye formar de, attiyotare beci mozbut goriba. Subhanallah. "صل من قطعك." Zibá tuáñttú siri zaito sar, ibá ki gorí rakó? Milai rakó, mili táko ibár loi. Buzó? Yar baade musolmanor jamaat, dui nombor maze nobiye formar de, "واعف عمن ظلمك." Zibáye tuáñre zulum goijjé, ibáre maf gorí do. Ibáre ki gorí do? Maf gorí do. Allahu Akbar. Hono kiya zodi tuáñr uggwá bái maijjé de, tuñí saile nalic gorí fariba, tuñí saile bisar di fariba. Tar baade tuñí ibáre ki gorí dibálla cesta goró, maf gorí dibálla cesta goró. Tin nombor maze, "وأحسن من أساء إليك." Zibáye tuáñr loi burai goijjé, ibár hañsé zaiyóre beci beci goríyore ehsani goriba. Tobka huwa? Tinnúa, sairgúa hontú óilo? Tinnúa. Ek nombor or maze zibá tuáñttún siri zaito sar, ibáre ibár loi juri táiba. Dui nombor or maze zibá tuáñre zulum goijjé, ibáre one maf gorí diba. Tin nombor or maze zibá tuáñr loi burai goijjé, ibáre ehsán goríba. Foila gán óilde huluke hasan. Dusára gán óilde huluke ahsan. Tin nombor gán óilde huluke azim. Huluke ki? Azim. Accá, honó kiyé burai gorí ehsáni goijjé de endilla honó itihas táibo na? Asé, ekzonottún, íba hon? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Íba ehsáni goijjé de. Ehón íba cér goijjé de. Ehón hoilé de, átmoti diye hoilé de. Amar to ba, átmoti diye de, mari baade átmoti diye de íba hon? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam. Tar mane tóile buzá gilé de, musolmanor jamaat ól, añára bekkúne bála sinta gorí sailám. Allar nobi akhlak or maze bóle ek nombor or maze asé. Ei sekta akhlak or maiddome zodi muhabbot gora fore de óile, hare muhabbot gora fore de? Foila cúrut hare muhabbot gora fore de? Nobire muhabbot gora fore de. Musolmanor jamaat ól, ei sekta tóile buzí farilam, Allar nobir akhlak hoddúr accíl, añára arekka research gorí sai farilam. Allahu Akbar, nobire kotol goitto giyé de katel ziba asé, ibare uddá gorí nobiye maf gorí diyóre durai dibo lage. Allahu Akbar, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ek zuddor maze giyé de somor maze bóle hotát gorí zuddo gorí aiyér somor maze sahaba keram ókkolor bútore ekzon boro munafik dhukki asé, zibar nam hadis corifor maze aiyér de Guriz bin Haris. Guriz bin Haris. Íba ki fek? Munafek, ki fek? Munafek. Musolmanor bác dóriyóre ere goille de. Íba bóle contract goijjé de nobire ki goríballa? Kotol goríballa, sinno no de. Aiyér de somor maze, aite aite bóle ek telar maze aiyónor baade Allar nobire bóle sahaba keram ókkole request gorér de, "Ya Rasulallah, ya Habiballah, añára zuddo gorílam, añárattún ekka keranto lage, añárattún ekka háraf lage, etolla bóli ore añárar ekka gorí ziraibálla onumoti do." E zettót maze hoilo, Allar nobiye hoór de, "Thík asé, tela ibár maze zirai felibo." Zettót maze onumoti dilo, zettót maze ejazot dilo, sahaba keram ókkole bóle ek ekzon ek ek gasor guccár maze zaiyóre bóle gúm zai félaibo. Murat tura zaile ekka goríle gattala baiye dile automatic ki lage? Gúm zani aái zagói de. Enken hotá ya. Eddur gúm zai félaibo na, foricrom goríle, mehénnot goríle gúm beci aiyé. Musolmanor jamaat, Allar nobiye bóle uggwá gas tola zaiyóre gúm zai félailo. Bekkún horot horot gorér de somor maze Guriz bin Haris munafik. Íba bóle no gúm zai, íba bóle atikka onor gúmottún uçé fán gorí uçí Allar nobir toluwar ziyán lotkai ejje toluwar gán loiyóre bóle, Allar nobir gán maze boiyóre bóle, "Man yamna'uka minni?" Ki hoilo? Allar nobir gán maze boiyóre hoór de, "Ya Muhammad, man yamna'uka minni, ya Muhammad? Ó Muhammad, aziya añár toluwaror hamlattún tuáñre hone basaibo?" En hoiyóre Allar nobi bóle somki uçílo, gúmottún tanga goráibo. Har gar uore hon? Nobir gar uore hon? Munafik. Etukkun maze Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e bóle juwab maze hoór de, Allah, onor moto munafike añáre zodi kotol goitto sar de, ekmatro basonná zodi bóle añár Allah. Ono basaitó fare? Allah fare na ki no fare? قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال، بے پدر فرزند پیدا کند، طفل را در مهد گویا او کند. Allar nobi zettót maze juwab dilo, etukkun maze bóle Guriz bin Harisor hátor maze bóle abar hamani cúru ói gelo. Abar bóle Guriz bin Harise uldha abar sual gorér de, "Man yamna'uka minni ya Muhammad? Ó Muhammad, aziya añár toluwaror hamlattún tuáñre hone basaibo?" En zettót maze hoilo, Allar nobi bóle ode ode abar juwab der de, "Añáre Allah basaibo." Allah bóle hoiyóre zettót maze abar dhak marilo. Kuris bin Harisor hát bóle agottún mari aró beci háfe. Hone háfai der? Hone háfai der? Allaye háfai der. Abar fusár goríl, "Ó Muhammod, aijja añár toluwaror hámlattún tuáñre hone basaibo? من يمنعك مني يا محمد؟ Ó Muhammod, aijja añár toluwaror hámlattún tuáñre hone basaibo?" En zottór mazé hoilé, Allar nobiye abar juab dite bóle, "الله، الله." Hone basaibo? Tin nombor bar zettót hoiye, Kuris bin Harisor hátottún bóle háfite háfite toluwar zóriyore fori giyé. Subhanallah. Fori zettót giyói, Allar nobi toluwar loi Kuris bin Harisor gar uore boi giyé. Subhanallah. To toluwar forile ekkán tring gorí no uçíbo. Ar Mokkar, Modinar fari noile ki óibo? Sili sili óibo. Tring gorí uçé de, sáhaba keram ókkol tán fai félaiye. Ezzon tán fai iba iba dadi, iba iba dadi. En goitte goitte bekkún aiyóre giddi félaiye, Allar nobi tar gar uore boi óile hoódde, "من يمنعك مني يا كريز بن حارث؟" Ó Kuris bin Haris, toré hone basaibo hoó? Subhanallah. Íba bóle, "En gorór. En ki hoibo, ene hoibar to nai. Amar to Lat Uzza hoibo de na, kessú no hoór." Etukkun ammaide Allar nobiye hoódde bóle, "Taré dóro." En hoódde baade sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rasulallah, ya Habiballah, añáre zodi one ejazot dódde óile, añáre one ejazot dódde óile, Kuris bin Harisore añára bout dóilla gorí duniyattún fúrai felaiyum. Baáze kiyóre hoódde añára ek théng mikká di, ar ek théng uore mikká siri felaiyum. Ar baáze kiyóre hoódde añáráre zodi onumoti diye de óile, ítar bodar matá innagan baniyóre mutito no diyóre mari felaiyum. Ar kessú hoódde, ya Rasulallah, ejazot diye de óile, ek kukufe holla diyan goríyóre duniyattún fúrai di felaiyum." Allar nobiye bóle, etukkun ammaide dhak mari hoódde, "Ya sáhaba keram, ó sáhaba keram ókkol, tuáñra no buzó, tuáñrattún guccá garai ói giyói. Kuris bin Haris añáre maitté aiccé de, íte tar gila añáre mari faribo. Kintu íte bul buijjé de, tare buzaibar cómoi aiccé, tare buzai fariyum de." En hoiyóre bóle, Kuris bin Harisore dhakiyóre bóle muúntun bua goráiyóre hoódde, "Kuris bin Haris, tui añáre kiyólla maitté sódde?" En hoiyóre bóle Kuris bin Haris hoódde, "Ya Rasulallah, añí onoré kiyólla maitté sódde hoi faron? Añí zodi bóle onor holla loi fari de óile foronaiye añáre tuáñr uth dibo. E uthun hásil goríballa onoré añí holla maitté aicílam de." Allar nobiye hoódde, "Kuris bin Haris, bul goijjós, bul goijjós, Allah maitté sailé tor dikká no laibo. Allah maitté sailé uggwá lengusar maiddome yó mari felai fare." سوی او خصمی که تیر انداختا، پشه‌ای کارش کفایت ساختا. Nomrud dare ki maijjé de? Lengusare maijjé de. Musolmanor jamaat, Allar nobiye buzaite saádde, ó Kuris bin Haris, Allah zodi maitté saádde óile lengusar maiddome mari fare. Allah zodi maitté no saádde óile, tor dikká Kuris bin Haris lokkó lokkó kuthi kuthi kurul kurul mili faribo. Añí Muhammador ekkán khéñ uddá beha gorí no faribo. Bul buijjós? Ki buijjós? Bul buijjós. Toré aijja first warning. Ki bole? First warning dilam. Foila bar, foila mani prothom baror moto sotorko gorilam, huciyari dilam. Aijja iyanttún zaga iyan hoi, eri di felai. One eri ditan na? No, teka eri ditan na? Itar bola sara dongura ta aɗi loi enguri atot loita na. Hare maitté saádde? Fitibir lidar na? Cúdu duniyar lidar na iba? Naki ahérator lidar? Eto boro lidar ore. Hé? Maitté giyé de, holla maitté giyé de, itare eri di felon, eri di felai. Eri di felonor baade, baze muhaddisine keramore formadde, Kuris bin Haris bóle fissá firi firi, fissá firi firi, sáhaba keram ókkol bóle beggúne sai roiye, hono kiya hamla no gore. Nobir ahlak ekka bála na naki beci bála? Musolmanor jamaat, ken ahlak hoi faro ni? Allar nobi zuddot tunaiyedde somot maze hotá gorí, onor Zainab hoir uggwá kaferor maiyafua, Yahudir maiyafua hoódde, "Ya Rasulallah, onore ekka gorí añáttun dawot hábaito mone sar, zeén niki onorar bollok manúic ókkole imam sáheb ókkolore hána háibolla dawot don. Allar nobire hoódde, onora ekka dua hána hábaite mone sar, ejazot asé né hon sai? Allar nobiye dawot kobul goron sunnot. Dawot kobul goron ki? Sunnot. Allar nobiye hoódde hono osubida nai, thík asé, dawot kobul goron. En zettót maze hoilo, Allar nobiye hoódde ar fuañti oinno hono kiyam goijjum né, osubida nai. En zettót maze hoilo, zedin tarik diye edin more Allar nobiye kessú sáhaba keram ókkol loiyóre Zainabor górot maze hána háito giyé. Yahudir górot giyé de. Zonor baade boiccí. Boiyonor baade cúndor gorí bóle solot durus gorílo. Ó notun zamai ókkol, onora hoi faron solot durus ekka moza naki beci moza? Zibonot no hái. Fattus, hái nai. Komondu yó no hái nai, honodin aijjó komondu no hái. Edin na goi giya hái cák bóle, ki bóle? Cák uggwá hái moza asé eni. Kranto duro. Cák ibá háile mane horan zagói. Mane manúcottú uggwá durbolota, durbolota zagói de ibá homi. No buzó? Horan lage de homi zagói, cák ibá háile. Ezzone hábai diriya 240 tiya no buzó, mara añí de dinani prai 240 tiya. Komondu aijjó honodin no hái. Honodin hái, Allar hukum táile, suzuk táile háiyum deriya. Solot durus no hái de no hái, zibonot hái no faijjum ar. Uñro hoijjé diya. Solot durus hái no fari, hín aijja hoi belai diya. Ar dawat dile sol to soraile age hoi aiccé, añí gotto hána hái de. Eni añí gotto hána hái de, saito sáhebe dawat gucce zai bole abar ki gori de. Edin nei hotá silam, no hái ki gori, ba gucce hoite hoite, unani loi diyan gusto loi hái re, hono bitta buz di, kiya gotto hána dal aiccí de. No buzó ba, añára dail perfect, ille solo de. Dail diyóre, moris ekka bazai bazai no hái, bazai di cúdu. Musolman jamaat, Allar nobire zettót maze bóle onor solot durus ói, boro dala loiyóre muúntu ani dilo, dala buzó na? Bor kulari onora ki kula hodin asé diya, bor botton? Hé, tal, tal, bottan. Bor bottan loiyóre bóle, zettót maze solot durus ani dilo, sáhaba keram ókkol beggúne bóle gúre. Allar nobi hát lagaibar age bóle honokiya hát no laga. Yá to huzur tara fúañti hoile, huzur, huzur asé de, huzur, ona gelo, ona cúru goron, en ho, ar huzur hoçé cúru goron de, huzur, en attan dóri dóri tora to bottan furai felai. Hái felai de. Endilla kena gottu gottu solo de manúic gorí no faribo. Un no, un hoidde re, zuna ha, un hoidde ha, ar hoidde. Edin nana ekkán zaga ma boicí de, abar bono hare di, ar ekka attan dóri raite sairo. Tera gottu hái de, tera gottu hali giri fere, to hái de, huzur, abar mor mojja asé, ar en ho. Abar ki asé bóle? Mor mojja asé bóle. Allar nobiye endilla hát dibar age sáhaba keram ókkol honokiya hát no de bóle bái. Etukkun maze musolmanor jamaat, sáhaba keram ókkol hoódde, "Ya Rosulullah, one age cúru goron." Ayat ziba nazil óil, Allah formaiye de, "Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi." Ó iman ainno manúic ókkol, nobir uottún hotá no hoiban, nobir age age hono ham no goriban. Ei hísabe sáhaba keram ókkol hoódde, "Añára hotá no, one age cúru gori do, yar baade añára cúru gori do." Nobi ekkán tukura loi, loibar sáte sáte galor maze diyóre sabaiyóre gilibar sáte sáte bóle Allar hukum bic uçá giyé bóle, Allar nobi hotát gorí bóle bissa fori giyé goi, behuc ói giyé goi. Sáhaba keram ókkol ar háibo na? No matile háibo na? Nobire loi dua di goró. Dua di goitte goitte Allar nobi bóle zettót maze huc óilo, Allar nobire hoódde bóle, "Ya Rosulallah, Zainab maiyafua, solot durusor maze bic diye de, onore duniyattún furai félaibolla, one zodi añárare ejazot do, tóile Zainab maiyafuare aziya e zagar maze beijjotir maiddome duniyattún kotol gori diyo." Nobiye formadde, "Ó sáhaba keram ókkol, tuáñra no buzó, tuáñra no buzó, Zainab maiyafua bul goijjé de." Zainab maiyafuare dhakiyóre hoódde bóle, "Ó Zainab, tui bul goijjós de, tui añáre maitto saile honodin mari no faribi. Allah maitto saidde óile tore no laibo, lain mucar maiddome yó mari félai. Bul goijjós, samne óite endilla bul ar no goris, aziya maf gori dilam." Subhanallah. Ekka hálak na naki beci hálak? Musolman jamaat, kene hálak hoi faro ni? Ónorar mosjidor maze hono kiya aiyóre zodi, kafer uggwá aiyóre zodi, Cakma uggwá aiyóre zodi, Cak uggwá aiyóre zodi, sisirai muti der dóile raiba na naki bada haçi felaiba? Bada raiba naki haçi felaibo? Ónora haçiba? Gujjattu fusai haçi felaibo. Allahu Akbar, Makkar maze bole Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam bole, ar Makkar maze endilla Baitullar maze boi táikke de somot maze, Haram Corifor maze boi táikke de somot maze bole kafer uggwá zaiyóre sossogai sisirai muta cúru gorí dilo. Sahaba keram ókkole hoódde bole, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, ite mutodde sahaba, añára toratori one ejazot diye dóile añára mutar maze bodar matainna badi beraiyó." Sahaba keram ókkole hoódde, Allar nobiye hoódde, "Ó sahaba keram ókkol, tuáñra endilla gorí no fariba, kiyólla hoibar, mane ítare cuzuk do, ite muti felok." Ki felok hon sai? Muti felok. Kiyólla hoibar, mane muhaddisine keram ókkole formadde, nobiye mutito kiyólla hoilo, zodi endilla mutito no dito hoile ítattún beci mutani asé. Mutani hoódde ínore beci sef gorí raikké dóile, stop raikké dóile, bondo gorí raikké dóile, daktoror icára óilde kidnir maze bole beci agat gore. Nobiye zodi mutito no dito bole, etokkunor maze uggwá insane nobir maiddome hocto faito naki no faito? Etolla hoódde muti felok, mone hoile forottún dui felaiyum de. Muti felai. Muti felai bade daikké. E, kiyá? Muntu boicce. Muttos ka? Óde mutti de. Muttos ka hoódde? Mutti de hoódde. Kiyólla muttos de hoódde bera? Hé, zetto hoilo, ibáye hoódde bole, añí onore forikká goijjí de. Subhanallah. Forikká goijjí de. Óde ki forikká goijjó na? Óde onore forikká goijjí de, one ki nokol nobi naki asol nobi? Subhanallah. Óde ki faiyós? Result ki faiyós? Óde result golden A plus. Subhanallah. Óde Momtaz faiyó, ki kene faiyó? Óde one zodi battar nobi óitan, one zodi nokol nobi óitan, ehón maze sahaba keram ókkolore añí mutir de somot maze leli diyóre, onor uskai diyóre, añár bodai tún no táito, ekkore haçi felaito. Thík né bethík? Toi Allar nobire hoódde, "Ya Rasulullah, one zettót maze ítara maitto saiyó de maitto no don, mutito diyon." Buzí faijjí de, onor akhlak cúndor. Subhanallah. One háki nobi aijja proman failam. Subhanallah. Allar nobi hoódde, "Ere muti no fare." Ere ki no fare? Yián Allar gór, ere muti no fare, aziya muttos, bul goijjos. Forikká goille goijjos, céc ói giyé goi. Aziya maf gorí dilam. Subhanallah. Maf gorí diba lagi. One to hoiyó na, bada fusai haçi felaitam. Nobiye keén goijjé? Ahlak ekka beci naki beci beci? Bout beci. Kafer ibá zar goi. Naile goi, kene naile fissa firi firi zai. Ei! Fissa firi firi zai, hara zai goi. En zettót maze hoilo, kafer ibá bole fissa firi hoódde, "Ya Rasulullah, tukkán hotá hoibar asé." Hóde hon hotá hoó faribi, hóde onor dháke aibá faribo. En zettót maze hoilo, onor kafer ibá Allar nobir muntú hoódde, "Ya Rasulullah, onora beggún sahaba keram ókkol zun asé, un ókkol loiyóre one sóho jonnotor maze zaiba. Añí onorar Haram Corifor maze mutura boniyóre jahannamot zaitam de." Nobi hoódde hotá gurai kiyólla hoódde, ki hoitó sódde hoó. En hoiyar de, ibáye hoódde, añáre yó one imandar banai do, zate onor fúañti añí jonnotot zai faribá. Subhanallah. Nobi hoódde hoçé imandar banadde mutura, gazi age age. En hoiyé matta gulir gura zemon zaiyóre, gusol gorí ai muntun boiccar de, nobiye háte hát di, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Kalima fori ki ói giyói? Akhlak ekka ekka cúndor naki beci cúndor? Musolmanor jamaat, nobir akhlak beci cúndor. Ei sekta akhlakor maiddome zodi muhabbot gora fore, toi hare muhabbot gora fore? Muhabbotor maze ek nombor siriyalor maze zaga bana fore. Allahu Akbar, nobir akhlak beci cúndor de tolla, beci ala de tolla. Etolla to nobi Allaye hoiye, "Wa innaka la ala khuluqin azim." One óilde kiyór maze? Khuluqe azimor uore, onor akhlak beci cúndor. Subhanallah. Tóile akhlakor maiddome muhabbot gora óile hare? Musolmanor jamaat ól, one añár moto no. Nobir moto nobi ahlak wala, ken ahlak wala asé? Onor bou zodi hono kiyé bonnai goijjé de óile, one sóiba né? Onor bou zodi hono kiyé ekela murattún zodi añçi aigiyé de óile, bout lamba rasta foijjonto aijjó, onor fúañti añçi aiccé de óile, one honodin mani loiban? Ére kette gile zak zak gile tore salam tinno dilam hoiba né naki no hoiba? Musolmanor jamaat ól, Allar nobir ahlak hondilla cúndor sóiya, Allar nobi hondilla sobor goróinna, hondilla ahlak sóiya. Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam bóle, onor ze hono soforot zaibar somot maze uggwá bou óile fúañti loi zaito. Ene 11 bouttún zodi hono uggwáre tuli aijja ar fúañti zai en hoó de óile, ar hodún mari félaibo naki guccá ói zaiboi? Dóro gorí kiyólla matilo? Guccá ói zaiboi. Íbaré loi zar de, ente no hoibo na, maiyafuain to tarattú banaiye. No mate diya. Maiyafuain kiyóttu banaiye? Ekiri Kuran Corifor maze aiccé to. Ekdin na maiyafuain Allar nobir ummahatul muminin ókkol 11 zon bekkún miliyóre nobire berai diyé to. Añára yián loi de, yián loi de, yián loi de goró to. Ene, musolmanor jamaat ól, oinno oinno maiyafuain ókkol lodde yián dekíyore nobire zettót maze tong gorá óiye. Allah hoór de bóle, tuáñttún to dibar moto kessú nai, ítara kuzor din tui din no fariba. Ei hísabe tarare hoói de, tara ki aherot sá naki hór sá? En hoiyé de, nobi fusár goijjé, tuáñra ki aherot só, Allar só, naki hór só? Tara báffe, maze obosta hóraf. Zodi ítara hór sá hoó de óile, ítara hór dire kuwari ki di féla, duna di féla, hór dár laibo. Ítara báfi sinti nobir bou no, salam no bóle, añára aherot sai. Subhanallah. Terai goijjé na, na, kaka. Mate ka? Kiyóttu banaiye de? Behattú banaiye de. Etolla bóli nobi zodi hono mikká zaibar somot maze endilla uggwá bou óile onor ummahatul muminin ókkolor bútottún hono ekzonor zodi eddúr loiyóre zagói de óile hono kiyé manibo na bái? No manibo de. Tolla Allar nobiye bóle nizaibar agottún Kuran dazi goríto. Kuran dazi buzó na? Lotari maitto. Ki maitto? Lotari maijje. Gozoye Bonu Mustalikor maze zaitar somot maze lotari maijje mottor Hozrot Aisha rodiyallahu taala anhar nam uiththé bóle, subhanallah. Aisha rodiyallahu taala anhare bóle loiyóre zettót maze Gozoye Bonu Mustalikor maze gelo. Zonor baade zettót maze zuddo fota ói gel goi, aiyér de somot maze bóle ekkán zagar maze ziraiye de somot maze, Allahu Akbar, sahaba keram ókkol bekkúne aram gore. Zettót maze somot furai giyé goi, Allar nobiye hoór de bóle, ó sahaba keram ókkol, zaibar somot zar zar moto tete toiyari lo. Zaibar moto iye ki lo? Toiyari lo. En zettót maze óilo, sahaba keram ókkol bóle zar moto tete hajot fura óilo, zorurot ókkol fura óilo. Etún maze bóle Aisha rodiyallahu taala anhaye bóle zorurot fura óilo, dure mikká óilo. Aisha rodiyallahu taala anhare kojuwat gorí nil de ba, kojuwa buzó na? Halki falki, halki gorí uçót tuli nigil de. Aisha rodiyallahu taala anhare nizar de somot maze pordar ayat nazil óiye, porda gorá fore, etolla kojuwar bútore gorí nigil de ba. Aisha rodiyallahu taala anha durottún bóle hajot fura goríyore aiyér de somot maze, kojuwar hañsé aiyér de somot maze bóle Aisha rodiyallahu taala anhar hargan bóle azi giyé goi. Arekkán har asé, in ki giyói? Azi giyé goi. Ehón dami ar azi giyé goi, tuaite zana fore na, abar ulda tuaite giyé, tuai aite aite sahaba keram ókkole bóle kojuwa sóho loiyóre giyé goi, ekzon to nai, eda, ar ekzon nai. Kiya? Kojuwar maze Aisha rodiyallahu taala anha asé na naki nai, ótke no fa, fatala futala mikká accíl. Ki accíl? Fatala futala mikká accíl, ótke botta dur no de asé ulda giyé, uçór uore tuli diyóre sahaba keram ókkole loi giyé goi. Aisha rodiyallahu taala anha firi aiyóre zaga yián saá de bóle hono kiyá nai, etún maze bóle gamsa ekkán accíl, yián sabai, ala bóle ki hoó de, bule bala mikká to, sada sida mikká to, boyos hom to, yián to gúm zai félaiye, yián to ki félaiye? Gúm zai félaiye. Gúm zai félaiye de somot maze Allar nobiye bóle uggwá sahabire zimmadari dilo de, ó sahabi, ibar nam óilde Sofwan bin Muattal rodiyallahu taala anhu. Allar nobiye zimmadari diye de bóle, sahaba keram ókkol hono ekkán zagattún lori aiccé de, hono kiyá hono hono jinis félai aiccé de, tuai saibálla. Sofwan bin Muattal rodiyallahu taala anhu, hondagottún baire ere bóle, zaga yián or maze hono kiyá kessú félai aiccé né, saár de somot maze bóle maiyafua uggwá ki gorí táikke? Neçi táikke. Gamsá ekká cóñço mikká dówa, ek dhákottú mikká gorí deikké mattor, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Boro gorí awaz di. Awazor maiddome Aisha rodiyallahu taala anha ki félaiye? Tán fai félaiye. Tán faiye mattor, ó Aisha rodiyallahu taala anha yián ót faiye ba. Ót faiye mattor, uñçor uore muúmar thángin félai, engori bógara diye, Aisha rodiyallahu taala anha fiçor uore uiththé, Hozorot Sofwan bin Muattal rodiyallahu taala anhu muúntu muúntu thanilo, Aisha rodiyallahu taala anhare ainte ainte Modina foijjonto ainné, nobire gosai di. Mozkáne lamba fot duni zon gaga asé né naki no? Ere munafek ókkol asé né naki nai? Abdullah bin Ubay, roisul munafikin, munafek ókkolor sordar Abdullah bin Ubay e hoódde bóle, hoóde Allar nobir hoóde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammod hoóde, Muhammador bou Aisha loi Sofwan bin Muattal loi ere hoóde háraf ham goijjé. Nauzubillah. Hotóttu aiyér de somot maze ki ham goijjé? Háraf ham goijjé. En zettót maze hoi, Allar nobittún ekkán cánti laibar hotá naki beci cánti laibar hotá? Musolmanor jamaat, ere bútottún, onor musolmanor bútottún tin zone bóle sát di, ek nombor maze Hassan ibn Sabit, dui nombor maze musolmanor jamaat Mista bin Atata, tin nombor maze óilde Hamna bin Jahash. E tin zone bóle onor Abdullah bin Ubair fuañti sát dilo. Ítara yó hoiyé bóle hokkán hotá, ói falla, en ten goijjé de ói falla. Modinar maze agagura hotá in soler. Etukkun maze Aisha rodiyallahu taala anha age hoilam bóle bara sára Gazor uddé onor biyaram soler de somot maze Allar nobir hañse zaire bóle, Allar nobi bóle Aisha rodiyallahu taala anhar hañse zaire bóle, age ador goitto de eddur ador no gorí, cúdu matro fusar gorí. Ó Aisha, gar sehet ken asé? Ken lager? Biyaram ken lager? Gom asó né? Salam diyóre eddur tai lage. Aisha rodiyallahu taala anha buzí no fare, ki somossa? Yar age loi yar forok forok mikká lager, ek mac ói giyé goi. Ho mac ói giyé goi? Ek mac ói giyé goi. Ek mac onor baade ek din na bóle onor hajot fura goríbolla, ó bonnai goijjé de uggwá Mista nai, ó Mista bin Atata, e asar bou, Mistar ma, fuañti bóle fuañti zaitó ni, hare? Ar fuañti Aisha, ette leftin no accíl, no matuwa. Ki no accíl? Zorrar górot zaiyóre ki goittó? Hajot furon goittó. Fuañti giyé de somot maze hajot furon gorí, gorí, gorí bóle aiyér de somot maze, ó Mistar ma, atikká bóle gamsá fes háiyore foitto sai. Foitto sai mattor bóle halaka Mista en ói. Hone maiya, Mistar maiya hoódde Mista halak ói zagói. Mista ki ói zagói? Halak ói zagói. En zettót hoiyé, Aisha rodiyallahu taala anha fusar gorédde bóle, ó Ummu Mista, ó Mistar ma, one Mistalla boddua kiyólla goillá? En hoiyé de Mistar maiya hoódde tui kessú hoi no faros niki? Hoódde ken de? Hoódde tui bóle, ó ki hoódde Sofwan bin Muattal loi fotóttun aibar somot háraf ham goijjé buli hoiyóre Modina agagura bonnai gorédde, ar fua Mista yó córik asé, etolla Mistalla boddua goijjé de. Subhanallah. En zettót hoiyé Aisha rodiyallahu taala anha zane né naki no zane? No matile ka? Eni biyaraimma tension ekka ekka baribo naki beci baribo? Nobire zaiyóre hoódde, "Ya Rasulullah, añáre ekka ijazot do na, uinno hor. Añáre ekka ijazot do na, babare zaibolla." En zettót hoiyé, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam hoódde bóle, "Osubida nai, zai fariba." Nobiye ekbar maze ijazot diye naki no de? Onorar buain zaite saile hoódde de. Hoódde de boro futbol de. En hoó naki no hoó? Maze moidde zaite dibálla cesta goriban. Háftai ekbar diban faille, no faille mace ekbar diban. Toi no faille 2 mace ekbar, toi no faille 5 mace ekbar, toi no faille ek bosórot ekbar hámaha diba fariban. Fariban de inshallah? En gori sibi no dóriban, Hedaya Sanir maze leká asé hotá. Bouren en gori sibi no dóriban. Aisha rodiyallahu taala anha zaiyóre bóle, bafore hoiló, Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó abbu, endilla endilla hotá." Hoódde, "Ói, añára fúinni, Allah tuáñr baraat, Allah tuáñre, tuñí nobir bou, tuñí endilla ham no goríba de añára zani, Allah tuáñre hámaha sommani banaibo." Subhanallah. Mare loi yadde mai hoi, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bóle, yiántun zaiyóre fusar gorédde, Ali rodiyallahu taala anhu, to Ali, Aishar somporke tuáñr dárona ki? Hoódde añí kessú no zani, Aishar bandi ziba asé, íbattú ekka fusar goró. En hoiyé de bandittú zettót fusar gorílo, bandiye hoódde bóle, Aisha rodiyallahu taala anhar honó hosúri nai, ekkán beckom asé. Ekkán ki asé bóle? Beckom asé. Hoódde yián ki? Hoódde ata barer barer, atikká hoódde gúm zai bóle, sóle aiyóre ata gín hái bóle, yián óilde hosúri. Yián ki bóle? Hosúri gura gara de wa, no to gura gara de, atar ham gorer gorer, dur dur zuri gúm zai bóle, sóle aiyóre bóle ki gín hái bóle? Ata gín hái félaiye, yián husuri asé, ar kessú husuri nái. Yián tún nobi buzí faijjé de bilkul ki no, ín bannai goródde. En hoiyóre, ebore gomma de bóle Allar hukum. Hotát dóri nobittún zof zof gán bair ór, gán bair ór de kiyólla wohi nazil ór de. Lagatar Allah 10 ayat Aisha radiyallahu taala anhar pakizogi boyan gorar maze nazil goijjé. Subhanallah. Nobiye saito bóli edún bannai goródde, tor dhikka bou no raikkum hoiyóre. Sari félai faitto naki no faitto? Saijje né naki aró buz diye? Buz diye. Ki cúndor de? Ó mare, waz forai bóle, ki cúndor de? Te akhlakor maiddome muhabbot gora bóle, hare muhabbot gora foredde? Hoó né iya? Lage sairgán gori félaiye de mamu iya. Tinnán óiye de. Baze hoó né de? Tinnán. Ek nombor, eganaboti. Dui nombor, cúndor. Tin nombor, akhlak. Hoó né? Tinnán. Sair nomboror maze ehsanor maiddome muhabbot gora za. Kiyór maiddome? Ehsanir maiddome, ehsanir maiddome. Ekzone arekzonore ehsani goille ki gora za? Muhabbot gora za. Bormar maze hodún tabbe accíl de monot asé né? Kenne matar diya? Tabbe asé de monot asé né? Tabbe une maincóre bála gore naki háraf gore? Bála gore? Beci háraf gore, sumi hái félai de. Hotát gori eri tar fua uggwá, atikka kene kene bóle bála bebsa gore, bebsa gore de yián Allah, Bormar maze endilla accíl. Bebsa tebsa gori kessú tiya óile mottor itarloi ducmoni gori, maiyafua uggwá loi zera di, fet uggwá bazai di, maiyafua. Ite goijjé bóle hoi lagai dito, no lagai yo, agur amun amun loi eri ki di felaito, jel di felaito, kuti kuti tiya loi felaito. Endilla maze bóle, fua uggwáre bazai yar de fua ibare dóri loi giyói. Maiyó hañder, fuaiyó hañder. Ekzone hoór de bóle, folanare hoó goi, ehón loi aibe, tiya wala adde cúdu. Folanare deki giyé. Folanare hoór de, tui añár fua uggwá ani di faribi né? Hoór de, tiya 10 lak laibo. Tiya hoó lak, 10 lak tiya laibo. Itara deki, tai ki de, kuti laibo. 10 lak tiya diba, ehón 5 lak diba, ani bade ar 5 lak diba, ar inne 4ta baze tuáñr fua górot táiba. Karon ite ki asé re? No matiba. Ite ki asé? Share asé. Itare tiya diye mottor zaiyóre, onor gañtittún 4ta baze fua ani gosái di félaiye, tiya ar 5 lak tiya diye, 10 lak tiya diye. Bálai goijjé naki háraf goijjé? Bálai goijjé na? Etolla bóli bóle tabber to yara honikka dei no fare. Ei din to bóle duwa binibar rani loti tare fare na ha. No to, hare fare na ha de, tabber fare na ha de. Te tabbe ibare muhabbot gorer de kiyór harone? Ehsanir harone. Kiyór harone? Ehsani goijjé de, yiánor harone muhabbot gorer de. Endilla nobittún ehsani hoór de yián asé né? En zodi hoór de óile, añí onore baicca gori hoiyum de, tui tufi uwá matát diye de har maiddome? No matile ga? Nobir maiddome. Jubba uwá gat di faijje de har maiddome? Endilla añára, onor, ki hoó de, nomaz san fori faridde har ehsanir maiddome? Allah sini faridde har ehsanir maiddome? Endilla mare somman goridde har ehsanir maiddome? Babore somman goridde har ehsanir maiddome? Somosto bekkún gori faridde añára har ehsani? Nobir ehsani. Accha, uggwá maincé onor sare dhak unduri giyé goi, mazkane fua uggwá furi zar goi. Fua ibare zodi surai ani faijje de óile, onor bútottún elari di faijje de óile, manúic ibare onor Nobel furoskar dibo naki no dibo? Dibo. Kiyottún elaiye de? Onottún elaiye de. To on ibattún elaiye de. On ibar maze zodi gura fua iba mori zaito bóli, jonnotot zaito naki jahannamot zaito? No matilo, gura fua ibattú guna nai to jonnotot zaito. Te e gura fua ibare duniyair onottún zodi basaiyóre, one, e manúic ibare zodi Nobel furoskar di faredde óile, ibar hotá mani faredde óile, ibar muhabbot gori faredde óile, nobiye tuáñre e duniyar agunottún bare 70 gun beci gorom, jahannamor agunottún ehsani gori basai óile, nobire ekka muhabbot gora foribo naki beci muhabbot gora foribo? Ebar hon saitile, muhabbot hoi jinis loi foida? Ek nombor, roktor somporkor maiddome. Dui nombor, cúndoror maiddome. Tin nombor, sair nombor, ehsanir maiddome. Ebar hon, nobi loi añára loi fuar moto egana, naki gar moto egana, naki gattú beci egana? Ei hísabe eganar maiddome muhabbot gora foille ek nombor hare muhabbot gora fore? Nobire muhabbot gora fore. Dui nombor or maze onor ki hoó de, cúndor or maze nobi first naki third? First. To first óiye de óile, cúndor or maze muhabbot gora fore de óile, ek nombor serial or maze hare muhabbot gora fore de? Nobire muhabbot gora fore de. Tin nombor or maze akhlakor maze muhabbot foida óiye de óile, nobir akhlak añí onor akhlakor moto naki sorbocco akhlak? Sorbocco akhlak. Endilla akhlakor maze muhabbot gora fore de óile yó, muhabbot or serial ot ek nombor ot hon táka foribo? Nobi táka foribo. Ehsanir maze muhabbot gora fore de óile ek nombor or maze serial ot hon táka foribo? Nobi táka foribo. Ebar hon, nobittú ekkán asé de, naki bekkún ek sáte asé de? Bekkún ek sáte asé de. E nobiye muhabbot goitté hoó de, yián ki batfari naki asóle? Asóle. Etolla nobi hoódde, "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين." Fuain-sáinnottún bare, baf-mattún bare, somosto maincóttún bare, somosto maramalottún bare añár muhábbot bec noóile tuñí kamel mukammol imandar ói no fariba. Tóile añára muhábbot goríbolla, onor etteba ze ayat ze ói, ayat uggwá hoilam de, Allah hoódde, ítara zodi añáre muhábbot goittó saádde óile, tuáñr etteba goittó hoó. Etteba goríbolla kiyór dorhar hoilam? Hái félaiyi. Muhábbotor dorhar. Muhábbot no goríle tuñí etteba goríba, kar sára etteba goríba naki? Muhábbot laibo. Toi nobire muhábbot gorá foré né ki foré? Nobire zodi muhábbot goijjó de óile, etteba goittó sóhoz óibo. Etteba goríle har muhábbot óibo? Allar muhábbot óibo. Allar muhábbot óile jonnot foónnan sóhoz né kothin? Hotá ki hoilam de cúruttu monot asé né? Añára ki hoilam de, Allaré sai né jonnotoré sai? Allaré faite mone hoile har etteba gorá foribo? Nobir etteba goríbolla nobire ki gorá foribo? Tóile nobire muhábbot goille nobir ki gorá zaibo? Etteba gorá zaibo. Nobir etteba goríle haré faiyum? Allaré faiyum. Allaré faile ar kessú lage né? Waz céc ói giyé. Waz eddur. Ken óiye diya? Añárattú ki haré lage? Allaré hoódde, Allaré lage, Allaye hoódde, añáre lage, har etteba goró. Nobir etteba goríbolla nobire ki gorá foribo? Toi nobire muhábbot goille nobire ki gorá zaibo? Etteba gorá zaibo. Nobir etteba goríle har muhábbot faiyum? Allar muhábbot faile ar kessú lage né? Incállah, aijja tuáñra nobir muhábbotor maiddome, nobir etteba goríyore, nobiye za hoiye ta gorí, nobir torika mozin soliyore, Allar hukum mozin soliyore, Allar muhábbot hásil goríyore, Allar za jonnot ókkol asé, bekkúnor naz u niyamot hásil gorí faribo. Allah hon hon bete asé, incállah. Allah añára bekkúnore kobul gorí louk, amin hon. Aijja har somporke hotá hoiyí de, nobir muhábbot somporke hotá hoiyí de. Aijja nobir muhábbot somporke hotá hoiyí de, seppa nobir sunnotor bútore bekkún nizor bútore aá foribo, etteba fa zaibolla, muhábbot fa zaibolla. Aijjar mojlisottún uggwá ehlasor sáte Allar gór mosjidor maze aijjattún óite nobir torika mozin soliyum de, ere bútottún añí ze dari erai felai, erai felai de endilla uggwá manúic, dari erai de endilla uggwá manúic, mojlisor maze aijjattún óite wada goríyore, sámner zibonor maze mora foijjonto dari rakibo de endilla uggwá manúic, manúic saite sai, honna sai uçó. Ekzon uçó. Allaré dahá, aijjattún óite ki goríyum de? Dari rakiyum de, mora foijjonto dari maze ar no lagaiyum, sunnot mozin dari rakiyum, sai zon tío. Allaye haré kobul goijjé sai, tún foijjonto waz goríyore, fora bol bái, no dóra bái, e waz ine hona ham no dibo. Ei seppa uggwá fuattú tío, zibaye dari erai felai, endilla uggwá manúic tío. Otóba no uçé de endilla manúic tío fariba, sámne honodin dari kini goijjum, no eraiyum, endilla uggwá fuattú tío sai. Biya dari tío fariba, sai honna sai tío sai. Allah haré kobul goijjé sai, incállah. Sai tío fariba, tío, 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 duizon tío, arek kiyai, arek kiyai, arek kiyai. Namaz to, incállah, sámner zibonor maze tuáñr dari uçé na? Uçé. Sámner zibonor maze incállah mora foijjonto nobir sunnot dari hát no diyore, nobir torika mozin, sáhaba keram ókkole ze engorí dari raikké, engoríyore sunnot mozin añárar moto gorí mora foijjonto raikbálla wada né? Allah añár báiyoré kobul gorouk, amin hon. Tui endilla wada né, incállah? Allah báiyoré kobul gorouk, amin hon. Boco. Ar honikka nai tóile? Ar ekzon, iye, darir fat céc ói giyé goi. Ar uggwá fat, more foijjonto sulore nobir sunnot mutabek soman gorí ore haribálla uggwá bái tío. Tío foribo. Ó mare tío de. Macállah. More foijjonto sul soman gorí haribá né, incállah? Mone hoile lamba ók, lamba óile soman. Añí eraito no hoir. Añí ki goitto no hoir? Eraito no hoir. Soman ówa forer de. Soman gorí haribá né, incállah? Allar loi wada. Yián har gór? Allar gór. Misá hotá hoile lere ói zaibo goi. Haribá né, incállah? Ó bái, mori foijjonto sulore soman hari fariba né, incállah? Allah añára bái endilla kobul gorí louk, amin hon. Boco. Boco. Aijjattún óite indi zaibar somot maze yiánttún óite loiyore onor mori foijjonto sob somoi uggwá miswak, onor sunnot miswak hoó de, sunnot yiánore onor pabondir sáte adai goríbálla hon hon bái teyar asé, incállah, át tulo. Át tulo, miswak, miswak. Miswakor sunnot adai goríbálla Allah beggúnore kobul gorí louk, amin hon. Yar bade zaiyore agor fisor sunnot, incállah, aijjattún óite loiyore thaim maze adai goríbálla át tulo. Allah bái endilla kobul gorí louk, amin hon. Hé, agor fisor sunnot adai gora foribo. Nobir etteba goron mani nobir culture ektiyar goron, nobir moto gorí solasol goron. Engorí soli faijjó de óile Tuáñre Allah muhábbot goríbo. Allah muhábbot goijjé mane bekkín aigiyé goi. Allah añára bekkúnore kobul gorí louk, amin hoón. Nobir sunnot loi rongit ói faribálla toufik dan goro, amin hoón. Górot zaiyóre mahára ókkol hoi faribá né, incállah. Allah bekkúnore kobul gorí louk, boro boro amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne istigfar gorí, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Durud shorif pori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, andárot goijjí, zorot goijjí. Ó Allah, buzi goijjí, no buzi goijjí, boro goijjí, cúde goijjí. Ó Allah, goijjí de gunar ekrar gorillam, goijjí de gunar uore corminda óilam. Ó Allah, samner zibonot no goijjum de yián fakka wada gorillam. Ó Allah, bandar hottún cúduri táki dóile di féllam de yián fakka erada gorillam. Ó Allah, tobar sompurno coraitor samne rakí. Allah, añára bekkúne ikhlasor sáte toba gorí. Allah, doya gorí, maya gorí, añára bekkúnor gunáre maf gorí de, Allah. Ó Allah, aijjar mojlisor maze, Allah, bibinno dóronor manúic ókkol házir óiye. Allah, kessú manúicottún biyaram loiyóre hoctó fadde hóbor fa zar. Allah, doya gorí, maya gorí, añára bekkúnor biyaramore cefa gorí de, Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún gorib gurba asé, Allah, bekkúnore tiya foicár bebosta gorí de, Allah. Ó Allah, matár sul óite théngor nok foijjonto guná loi báraiyé. Ó Allah, beci dhor lage, eddur zodi moot ói zargói óile. Ó Allah, eddin guná goijjí de loi tor dorbaror maze keéngorí ari táki, ó Allah. Ó Allah, moribar age añára bekkúnor gunáre maf gorí de, Allah. Ó Allah, añárar kolbore foriskar gorí de, Allah. Ó Allah, añárar hasod gorónottún hefazot formai de, Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún ma baf duniyattún furai giyé goi, Allah, bekkúnor kobor rawdatun min riyadil jannah banai de, Allah. Allah, añárar kempor halotore bála gorí de, Allah. Allah, añárar kempor halotore bála gorí de, Allah. Allah, bibinno raza ókkole, bibinno president ókkole cesta gorer de Rohingya ókkolore Arkanor maze repatriation goríbolla buli. Allah, kessú hoódde 3 lak repatriation goríbolla kobul óiye buli. Ó Allah, añára zodi Arkanot loi zaite óile añára zedún demand gorídde asé, Allah, demand mozin zai faribálla toufik dan gorí de, Allah. Allah, añára zodi dul loi zaiyóre rakédde óile, Ó Allah, kemp bazi raké de óile, bora suri fai félai de óile. Ó Allah, emon bagi loi, Borma sorkar loi zodi añára beggúnore nestanaabud gorí de. Allah, doya gorí maya gorí añára beggúnore corto coraitor maiddome nationality r bebosta gorí di, Arkanot zai faribálla toufik dan gorí de, Allah. Ó Allah, kempor maze zedún manúic ókkole gour fikir gorédde asé, beggúnore kobul gorí lo, Allah. Arkanor mujahidin báindore kobul gorí lo, Allah. Mujahidin báindor somosto zoruriyat ókkolore furon gorí de, Allah. Mog bagir uottún tarare gayeb gorí de, Allah. Allah, tarar foribaror somosto zoruriyat ókkolore furon gorí de, Allah. Allah, zedún mujahidin ókkol, Allah, Bangladecor zelor maze asé, Allah, beggúnore zoldi tún zoldi rahi gorí de, Allah. Allah, mujahidin ókkol nizor ham gorí faribálla mouka gorí de, Allah. Zel hanattún aibar nan asan gorí de, Allah. Allah, ze mahfil kayem gorónna, Ai Allah, boro bái beci hosto gorí ere mahfil nan kayem gorí de. Allah, nizor baf bái mori giyé, ma bái mori giyé. Allah, nizor bái mori duizon mori giyé. Allah, aijjar mahfil kobul gorí loi. Allah, boro bái ma babar kobor Rawdatun min riyadil jannah banai de, Allah. Allah, báiyor bebsar maze borkot dan gorí de, Allah. Allah, uggwá bái bidecor maze asé buli hoó. Allah, bidecor bái ibár hamani rizikor daramor maze borkot dan gorí de, Allah. Allah, báiyor hamani rizikor daramot borkot dan gorí de, Allah. Allah, fuain sáindore boro boro alem hakkani rabbani banai dis, Allah. Allah, báiyottún hono ducmon tákle dustó banai dis, Allah. Allah, beggúnor fokkottún Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de, Allah. Allah, añárar dua kobul Huzur pak sallallahu alaihi wasallam ottu bari añárar duare kobul gorí lo, Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.